Azul, azul fell-awen s umata, ssarameɣ lɛid amerbuḥ d win ad d-yeglun s tumert d waṭas, aṭas n tezmert i myal yiwen, i myal yiwet, ccfa i yimuḍan, ṛṛeḥma i wid yemmuten, labeɛda yemma gar-asen, ad tt-iṛḥem Ṛebbi, ad tt-ig Ṛebbi seg at ṛṛeḥma d ṛṛeḥma, seg at lǧennet. Ɛeddaɣ-d i wakken ad wen-d-awiɣ yiwen wawal s waṭas, aṭas n unamek neɣ aṭas n wazal. Ssarameɣ ad tt-tpartajim la vidéo-agi neɣ tavidyut-agi, ad tt-tezzuzrem i wakken ad taweḍ i myal yiwen, i myal yiwet iḥemmlen ccbaḥa d wazal n wawal n teqbaylit neɣ n tmaziɣt s umata. Gar tisewham, sebɛa n tsewham yellan di ddunit neɣ ɛajaib ddunya ssebɛa, yella ṣṣur n la Chine ameqqran, ṣṣur Ṣṣin lɛaḍim. Yettwassen akka, gar nniɣ-d sebɛa n tsewham yellan di ddunit. Bnant akka s waṭas n tezmert, s waṭas n tedrimt, meqqer mliḥ, mliḥ, mliḥ. Meɛna, asmi ruḥen ad kecmen yimnekcamen ar la Chine, ur ḥwaǧen ara akk ad hudden ṣṣur-nni, wala ad d-alin s ufella-s, wala d acu i xedmen aɛessas-nni n ṣṣur-nni. Ttaken-as tijeɛɛal, keččmen-d s sshala ar la Chine. Ɛerḍen ad bnun leṣwar d imeqqranen, meɛna ur d-bnin ara imdanen. Ma yella ur yebni wara umdan neɣ ur yetturebba wara umdan, ulayɣer ara ad t-trebbiḍ neɣ ad tesmeɣreḍ ayen tesɛiḍ. D amdan i d lsas n tmetti, ma yella yesɛa les principes umdan-nni, yesɛa iẓuran iṣeḥḥan di lqaɛa, ur yezmir ara akk walbeɛḍ ad k-id-yekcem, wala ad d-yaweḍ ɣer-k. Ad neddem kan amedya daɣen, Yugurten d Buxus, surfet-iyi ma yella ɣelṭeɣ, d Buxus akka i t-id-yezzenzen, wama ur s-zmiren ara akkit. Ihi, ssarameɣ teɛǧeb-awen teqsiṭ n wass-agi. Ma yella teɛǧeb-awen, zuzret-tt i wakken ad twalin wiyaḍ. Am lɛid, nesruḥ anamek n lɛid n uḍafar d ssmaḥ, yuɣal kan d aɛebbuḍ akked yiselsa. Ssarameɣ ad d-tuɣal tegmat ɣer wulawen, ssarameɣ ad aɣ-tezdi irkelli tegmat, ɣas ma nemyiwat, ad neqqim irkel d atmaten syagi s taddart iwaqquren tella-d yid-wen Massa Tamaziɣt Musawi. Ar tufat ma yebɣa bab n yigenwan, lɛid tamerbuḥt, tanemmirt-nwen.